Ассаламу алейкум, со Ӏумар Бено ву, Иорданера. Со хӀокхахь дечиг пондур локхуш ву, иштта дечиг пондур цийна вай самукъадоккху. Суна 11 шо хилла, 11 шо хан хилла, дечиг пондур локхуш Ӏемаша. Сан вашегара Ӏеммера суна деххьара. Цхьа эшар Ӏемира суна, тӀаккха сан йиша Ӏемира суна. ХӀара а ву дечиг пондур локхуш, Мухьаммад Ширдо, Иорданера. Сайна хазахеташ цхьа эшар локхур ю ас. Дера салам. Ассаламу алейкум. Со Ширдо Мухьаммад ву, Иорданера. 23 шо ду сан. Ткъа пондураш дукха безаш, хазахеташ, цунна эшарш ладогӀуш чӀогӀа хазахеташ ву со. Бакъдерг аьлча, пондур Ӏамош суна Бено Ӏумар ву. Цуьнгара иштта киц-кицара эшарш Ӏемаш, и вац бакъдерг аьлча, чӀогӀа хала хир дара. Амма бакъдерг аьлча, и пондур Ӏамош берш кӀеззиг бу хӀокхахь. Юха и пондур локхуш берш каро цхьа зама хала ду. Амма цхьа дика Ӏумар волуш, иштта пондур Ӏемаш, хазахеташ, иштта дӀалуш ду-кх вай, Дала мукъ лахь. Вай ламанаш ду хаза луш латташ, аренаш ю сан луш латташ, вай дахар ду толуш латташ, зура хьо ю кхоьруш латташ, вай дахар ду толуш латташ, зура хьо ю кхоьруш латташ. Савда ма ду ламанах дуьйлуш, савда ду хьана догӀуш, савдани Хаза бӀаьсте йогӀур